Drugs no sokomorani musungu jotono. Fiaba bokha kotor khe saktari phainai eba kasuna bagai chobawo setang hinnai belai khelu kisa. Fiaba naimang mokolo gedal jaglia sak soilia ngai paithak jora siklarok ni bisingono kuthumlai kefek manai phalnai tei painai chanai rogno tui naituknani ongkhorei chasamung mankha chakmagat amjani lukurok. Hanyo hai lukurok ni chubai police rok romi mankha drugs phalnai sekangomo kaisa case rejak goni mia mungoi telemura thanani bising khobjangnai chakmagat amchayo kok siljajakha jora kolokma romino chakmagat amchayo bo bini o phekjaknai manai phalmani kaisa kebo sia krei ama hakeno phalsini phalai phalsukka yang o drugs chanai rok bo hanyo goni mia ni thani drugs paikhang keno chakmagat ganani park tongmani bisingo hablainai dipor khiring hindi sanja hindi thanglai arno drugs nalaimani jaga kotor khola ngi tongkha sekango bo hanyo police rok waire wai naitumung khrainai o borno botharnai jat kaisa phekjanai mani phalmani no phalnai goni mia no rommani chakmagat amchayo obo haino nugui no sejak lukurok tangsalo thumchang lai o drugs phalnai goni mia no chakmagat to bini nogono thangai naitugui layo arino goni mia no amchlai lukurok romui telemura thanani police ni thaniwo yapari rohoro police no ringei abon logiono kefek bai kerengjak tai khorok kam siklarok no romkha o lukurok no romui police yapari rohorka o party mungnoti telemura thanani usi Rajiv Devnath kokma thungai no sai khanaraka kokma manmani logi no borok party thayo phai sokpaikia goni mia no khobai Hiru Deborma Boyar Deborma tai isu ha marak mungoi khoroktam o kefek bai kerengjak rono bahani romkha telemura thanawo tui phaijaka Rajiv Dev sai khanaraka goni mia ni mungi NDPS mamlao bahani kaisa romnani bagai warrant jak o warrant no rogino telemura thanani police goni mia no romkha tai khoroktam no ke kubun raijatui bornobo romjakha orok khorsarai klayo sekango telemura amchayo tiprasa siklarok no romfremani kok siljamung bai bahani case borjak tongo o drugs phalnai goni mia ni orok satai klayo oba haike borok ni bagai hamya samung tangnai samung sidra tangnai tai phekjanai manai phalai borokno bothari tongnai goni mia no romi manmani bai amchai lukurok ni bisingo taisa khakjangjak mani mangplik nukjakha আটক করে আনা হয়েছে কি অভিযোগে তাদেরকে মূলত আনা হয়েছে আজকে সকালবেলা আমাদের কাছে ফোন আসে যে একজন গনি মিয়া নামে একজন লোক ড্রাগ ব্যবসার সঙ্গে যুক্ত আগে ওর বিরুদ্ধে এনডিপিএস কেসে মামলা হয়েছে আমাদের কাছে ওয়ারেন্টও আছে যথারীতি আমরা স্টাফ পাঠাই একজনের বিরুদ্ধে আমাদের কাছে ওয়ারেন্ট আছে গনি মিয়ার বিরুদ্ধে আমরা ওই ওয়ারেন্টের পরিপ্রেক্ষিতে তাকে আমরা অ্যারেস্ট করি বাকিদেরকে আমরা প্রিভেন্টিভ সেকশনে অ্যারেস্ট করি হ্যাঁ ওরাও ড্রাগ পেডলারের সঙ্গে যুক্ত আছে